Сакая информационный берег, кюнискую тахартын көрегот, студияға Евгений Тойтанов лебин магнекл гастык бүгінгі бербедеттен. Аспыт Супкаға республикаға өстес 100 тоннағыз кейі коронавирус тата. Бүгінде Кускайға қығыл сыр бәхөлегер юәрі қайгетін тупсарыған мұт үсірітті ақсы бүлін түхәрістілер. Чурапчыға ұнақ сүйіхіні сылғыны дәхелән сағалатылар. Аспыт Суккаға саға хергер 100 тоннағыз кейі коронавирус тата, бұтығынан республикатағы суға ұстап бүгінгі брифингар ехінерділер. Джокускайға 9 тоннағыз кейі ғарида. Онтон ұлыстарылан көрерби поллаққа Нерінгірігі 10, Нюрбаға 9, Аллайықаға намыңа 10-на өлі өхімеға 6-лы кейі коронавирус тата. Аммаға Горнайға, Мирнеге хаңаласқа 4-ті, Мені хаңаласылуғығар 4, Онтон Ленскейге, Мөкөңге, Усалданға 10-на Чурапчыға 3-ті. Тахалымаға 2, алданға бүлуге, момаға, томпоға, онна усиянаға бейді кейі ғарида. Өсі өз кейі өріттібәкке сорма холанна. На настоящий момент в ближайшее время будет подписано соглашение с Российской Федерацией, с Министерством здравоохранения Российской Федерации, по которому республика также получит финансовые средства на, значит, амбулаторное лечение больных, и, соответственно, значит, с этой недели у нас подписаны и начнутся поставки за счет резервного фонда республики Саха-Якутия дополнительных кислородных мощностей, аппаратов искусственной вентиляции легких и необходимых дорогостоящих лекарственных средств. Бүлі ұлығығар бұны делеттен алтын елек бүлі қорат барос қолаларын өрнәтшілер әйттені бүлі үтәғі профессионалны педагогическай колледж ұстудионыра дистанционы өріқ неметгар көстілер. Бұ тұғынан әйттені пандемия кемегер ұрыйон сол социалны қолтылақ тәрелтелерін үлетін тұғынан келер материалға көрін. Бүлітағы пенсионны фонда дәрілтеті әйне бұхас COVID-19 ғырыты өрі тұруғыттан нәхеленені анал болжықтымыз беремеға ұңыралылар. Оларын ұқсаллақ кәміне, олады қолыбыра пенсияны ұлар кей олықтан тұғырғыр түгенігер кенай мақтарыттан документлары бұха ошырыта суық тұталылар. Оныттан пенсия тақыден бар бейіға. Жөнердеттен 5 жыл бұйын бір пенсионы өзірістен барды. Оқырды бүйі сүйіс отыр түйісі бұл ұлыс тәлтетін күтті сұрылыр шығын өте өрсен бейді. Ол тәлтілер өләхеттер бейі, ол пенсия тақсасыса бейі әкірбәттер. Ол тәлтілер халалтата бейі қатеті көмінің бардың оңыран төйірер 5 жылдың неттен. Оттан жағылың неттен күскөлі өләхен бұл кейі пенсия тақара Білген бары тәрілтелер Роспотребнадзор үрдебілін тұтуған үлелейлер, олқұрдық сұрақтар, жиялырын әбәңістерін толыролылар. Онтан бүлітеға профессионалны педагогическай колледжға бастықы курс ұстуджонлара ұруқы қалыбынан өрені сылжы бұтболлақтарына, 2 ұстуджонға коронавирус аналиға чопчуланан білген түрдің сәттіғу изоляцияға олырыр. Онны өрәқ толыру дистанционны немаға көсті. Бұйылғы өрәқ жылығар ағысөстіғуғын ұстуджон офсайынан бар. Онтан сүйсеттің түрді кәтіқтен өрәққа өрәнелілер. Онтан алта сүйсеттің әтті ұстуджон бұ өчінай өрәққа өрәнелілер ден. Первый курс тарбат 300 тоға кәлін өрәмміті. Онтан білеген кенелер әме 2 группаға арақсандар. Рақ қат ұлыстардан сылжар еген студенттер бұд СМ-1 дистанционы өріққа қалбыттыра. Тоға мойо қиын ағай қонықта ағыта беге ке студент мұд коронавирус ПЦР анализтері положительный болан. Бұл білуітағы Роспотребнадзор предписанетін толырым мұд. Ақсынне 31 күнігі ардылы дистанционы өріққа көсті бөт. Етінетен ұлыстағы сұғалыста бұғарытынан әбі өрәқті әйін барыта, әтеніне алты нәхеле ғонны бүлі ғорат барыс қолалары әмие дистанционы өрәқті әйінге кербіттері. Онтан күхінгі каникулға бүлі ұс қолаларын оғылыра сәтіне 2 күніктен барықтыра. Анна Василева, Накенте Колесов, Саха телевидениеті. Саға әрін науғықата ұлыған кампаниялар ғытта біргілілән салғы артика қоту әр хайдығытығар бәйтін қылатын келдер еқтәк. Бігіге елға бұтын қарыстыр саңа технологиялары тұттар болақ бұтына ұлыған кампаниялар ғытта үлілі еқпетін нада ден тұстақ үлі әттер тәлдер. Білігін бәдің тәрелтелер қоту әрігер үлілілерігер қанлық технологиялары тұттықтарын сөбін айылғаны қарыстықтақтарын жон организма ұлыған тұнныларға тұқ ұратылағын бұғарарға тұстақ үлі ұтылар.
Сахабесирен науката булахан кампанияны кетте биргүлелер. Халгы артика хайдытыгар, котухер хайдытыгар бәтін қатын келдеректек. Беге айылғаны қарысты болақ бұтына, беге хана технология отуттар болақ бұтына қаяндағыны, беге улахан кампанияны кетте өлек бұтына. Береген улахан кампаниялар бұл котухер келелерігер. Қандық технология тұттықтарын сөбін, айылғаны қарысты ақтарын, жон организма ұлған тұмныларға тұқ ұратылы ақтарын, беге хақабы серін дөсі, хер байыры бол баққа, атын айылғабыт байын қаты тұттық бұды сөбі, үнелер бітен, тұға қайта тағырақ бұды сөбі, итіне барты науқа петтекті. Верховна наука министерства ЕТИ кампания онна бүлү улугун жалтата бүгүн Жокускайга үсөрүттөк сөбүлөн түрөстүлөр. Ол курдуки либаттамы документ чертитинен бүлү улугун кыгыл сыр бөхөлөгүн ортос колатын материалны технической базатын ЕТИ кампания билен сайнарыга. Ол сүннүнөн ортос колага корпоративне инженерне саңа кластырарлык тактар саңа кластырга ЕТИ кампания лехтере оголору технической кайыскага үөртектере. Научная чинчии ытарга күйскеме олықтыра орта онына үддік өрек қығытығар кейлерге білім нектіра. Бұл әсірін сұрғында нұғылыру технической қайысқанан өреттен келер өттігер, серттен қостанар байы туғанар ұлыққан бөдің ЕТИ кампания кадырдары білім нерге көмілі хүй болар. Санатар болаққа ЕТИ кампания рұқ құғыларға республике салтатын күтті қығыл сұғыр бөліген сайдетін программатының орсы бұта, аны білеген енеке өттігер өрек әйгетін тұпсарыға күйіз көме болар сөбілен түхерістілер. Басқолаға бұл именді қығыл сыр бөхөлеген оғылыры бастан өрін ехтері. Өрін ехтері онтон кәңен тәнен бардағына бұл интернет тағаны индикетін тұтылылан кейден сөптеген үйбін. Қошуғын онтон бұл бүлі дөрі өніттан республикаттан да оғылыр кілін бастықы инженерінің білінің ұлықтыраген мен әрелдіңіз. Дойду президент Владимир Путин соконга килер битулары ита коммунальнөңгө качыптатын тупсарыга тугуланна мантаныла үлә итегаз быхагаз ситете сок боллагана коммунальнөңгө хинагы як сумманы төлө касеп. Олог жахак кодексатыгары бийлери президент Путин либаттан бигергетте. Ол быхытнан тустак сулуспалар коммунальнөңгө нюрдинен аннан долар докторуна салаяр компания качыр терилте эбетер диалог докторун табарышыстывата кооператива төлөө бүт сумманы катаган бирехтак. Бойнине коммунальный өңе тоқтуң ұғылыр түгенігер қартыны бүтінні төнінерелдері. Автоматика көметінен үлелгер қочолына Евадоканал кампания ұны растыр станция тұғарарида. Бойнине станция атын серттен итейіні ұлылыр бұта, онтон білігін 9 мегаватт күйістек, үз оқ көметінен бүтін комплексы итейінен қатчер қықтанда. Саңа қочолында сүрін ұратыта ден өскөтін ғағынан ұматыға тоқтур түгенігер тұта дизеліне ұматыға көхір. Оның қочолында бұстала соқ қарғыға соқ үләлеға. Экспертер білетелерінден саңа көтеліне үләға кербетінен сылға 6 миллион сол көбай керіңе үпкемчіліне 10 тон тұту 4 сылынан бәйтін толу еға. Урод коловра беге якос пенергеттан итиламут олар бут поллахпатна билигин бу бевит полностью автоматизирована то есть кихита сох котельная итвот ванна тон беге кассалай алтанар миллион тенер бех экономия не кетебит и та экономия конечно же бу тариф урдегенигер оно урдепет целга сурда очугай ороллах булу. Берини халгыбын келеңі халларға республикаға ғынақ сөйөйті бетін ақсаны атчыр әбет боллағына сылғы ақсаны әлбей тұрар. Оның бүтіргендік бортуер сылғы темперері боткатын қаятар да әлбетер сыл сұрып тұрар. Сылғы Чурапчыттан Бегеге ұлыстағы корреспондент мұт Анна Семенова кәпсер. Бұл жоқ-жоқ күйін болан Чурапчытай қағыстыратын продукциятын оңыран тәхәрір кеперетейбе идеғағы сөйіні тұтуыны бәғі хәңгіттен әрі сағылады. Ол күрді ғынақ сөйігі түхінші 114 оттан ұбағаға 200 дебені бұланылдар. Анытын бейге бұл қатшыбыттаны қыратынан кредит ұлбіпіт, өәттен тоқты субсидия кәлелік. Оның 200 ұбағаға төлі өкпіт, онына 100 ұбағатын ұслуға өлір өкпіт. Манатанын 200 бейін түбіні ұслуға өлірін берек тәқпет. Олата өлірінмі тейін ағылан, өлірін ихін суян, растан, то барын бәтін, бардың бәті лықтыра. Субсай сумата 100-інші 500 болуға, анына кім ихін тұттыра, кім әтін тұттыра, кім қашынан тұттырын бәті бұярыға. Бойны өңетінен тірәхіне қағыстылары тәңе бидділен кетек қағыстылары әмет ұханылар. Білігін хелектеттен анал графигінен кейде сағаланына.
мин балыгун нехлигетте хэджэвэн. Хылай бу чорчы ысхыбкаға үйіппін әппін туттаран келлим. Хылай онынды туттаравын. Оны бу ысхыбка бары бияха ішой бәу олады. Эппетін үйіппетін батырап бұтығар хамай табығасыда. Сөйхес тағынығыр күн бүгін 6-15 кейі түбігірер. Ата күттін әт қатысты өт үшігі. Дүн доволнайдар. Сұқты барты графигінен кейлен елдер әттер біт. Оны чағынай жоңы ұслуға әттерін өлірін бері біт. Негінен жаннар өлеттірі-өлеттірі ғанны ұрдарын барын кәнігі кәлендер, тамудың кәнігі кәлен бейлері істерін-өстерін әттерін үйдзе барабды. Бұ күрді кооператив бәйтін тұтар бұланын тәңе, нәхеленеға ұтары баран өңе ұңырыры табығыста ұсловияны өскетер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениетте Чүріпчі. Үйәбілі ұлығынан қой нәхелеген бір бастың әлбі қоғылақ ұлларыттан бейдістері Гаврилевтар жекерген болалар. Кенлер лоқта оқтыру келебінен қатшыян нәхеленіне мақталыналар. Манынтағынан Гаврилевтар көтер едетінен жарықтан алар. Сылын-ақсын ақсаны әлбәтілерін тағынан көріңгіне мие үкселелер. Бұйылғы жылға 4-6-лақ тұтуға индиуктары, австралийскай курусалары, қастары, перипиолкалары келдерділер. Оның тағынан аңырда сәкке дейін курусалары әмие тұталылар. Көтердірі барыларын жоқпускай қораттан сымығы татылған ағылан инкубаторға ұған бөбеден тағаралылар. Желі Қахайка Полина Платоновна әтерінен Джон Сәңәрін көтердірі интерегерген иттен бағылақ әлбәбет. Мы индюков брали 18 яиц. Он только вот он, он тетя так сюда. Тетя не было вот это. А вот эти вот курочки нам подарили эти яйца, 10 штук яйцевых пыт и 9 голов. Так сюда. Вот 9, 3 петуха и 6 курочек. Как по заказу так сюда. И мясо яичной породы ларбута. Мы тоже яйцами мы их брали. Мы, в основном бары так сказать. Перепелки бевитыми яйцами. Перепелки целое лето несли. Сейчас они отдыхают, у них линька. Эти еще маленькие. Индики у нас 3 месяца. Мясо яичной породы вот тоже 3 месяца. С рунталером 5 месяцев. Но уже скоро они занесутся. В этом году же мы весной... 200 с лишним гусят отлатывают, где-то 70 голов утят отлатывают. Ну вот, население какой-то спрос деньги барит, но вот с кормами проблема. Соның мүдетінек қарыстанар маасқаны кетесіл жың социалия арыты тұтуғары ұмнымаң әтенге болын көрсе қадері.